Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui meic guayna ta thuanc riu e. Sei 16 October 2020 tuang gaymei tingmei khou Ringhpouc Ravguangc tuang latkaeng duimei ni meic guayna makum chamlou dat khang reymei Samuel 1 tuang 10, 11 tei ni meic guayna zauc chamlou khou, ravchaptatmei pui. Kamei tei kalung kabiuna Ringhpouc khou huayneyna kap bam khwan e. Hana rui kumna latding tatmei sw bam khwan e. He ngamparymei Ringhpouc, nang bang atuang ryanra kalangmei zauclou o, ata amuhlou riu, nang rui akhang na mpouh akhat tiilou pu e thei, ai rui nang khang kapanty kapum tii pat dat ni, khatni kasam guat zat lak ge twna nang khou latding sw the. Hana tuang panty, Hana tuang pary hei aniu meic guayna how e, sw e, thay e. Heikumna Hana tuang panty tei kaluai dana asei ni aniu meic guayna makum chamlou khang meic guayna khou karian e. Heikumna kaganv akhat khou kazanc tanmei preacher akhat, kazanc McCarran twna sameipu nai e kumna sa. Mipu rui neih khat, kaikhunc akhat khou visit swna tat guangmei ganv khou pui akhat ta ariu e kumna sa. Mipui ruina mi preacher pu ta ariumei ganv khou, howmei ganv khou, kamikdui keyna kamei rui kahikna kap e kumna sa. Tabui swna cho, meipui le, nang kapna bammei twna thanmei ganv khou, ai alau dau khou, Ravguangc khou ai ruina huayney khwan e, mi kiu thu, ai katina sin Ravguangc nang tuang simrui sw ni e twna alungding laalou khwan e tiki, ai taanc pat ngam mak khe, ai katina di the Ravguangc tuang simrui sw bammei, swlouna bammei hei twna, ai Ringhpouc Ravguangc rui ningmei khou ai talou mak khe twna alungning, nang ta howpui ganv khou alungning kabiu e twna, heikumna mi preacher pu khou mipui tw rui kap madaw e kumna sa. Heikummei ganv khou tei mipu tw rui sa khwan e, nang na nunc thu tabui akumh bam ma cho twna thanmei ganv khou, ana ganv padeih nai e, kumna ana nunc zanc hei Bible zanc rana heikumna phuaklou e. Ana ganv thaumei Mark twna kawmei hei nang amuh dat thina cho, nang rui ordinance tiilouna, nang rui China khou missionary khou sw khang ndiuloumei tei, ntaw ntaw China khou ministry swna, Ravguangc tuang simrui swna missionary taanv tana kamei tatna bam e. Kummei thei, nang na pu akhat tho twna kakhou than datmei ganv khou, kazanc Luk twna kawmei hei ni, nangniw tuang church tuang missionary khang nangniw rui kalum huayneylou twna, kamei ntaw ntaw hei missionary nangniw tuang church tuang taanv tei tana tatna bam e. Heikumna kamei taloumei bam, taanv bammei bam khou tei, Ravguangc tuang charynmei tuang taanv dai talouna bam e twmei tuang cham tei dulan kadauhna sw e twna heikumna sa khwan e. Kummei tei nang na mpouh akhat thu tabui sw bam ma cho twna than bammei, than datmei khou, kazanc Luk twna kawmei hei China khou kachai bungc Mark thei mission tuang taanv lay tana, kata kachai bungc tuang taanv khana tana bam khwan e, tana bam e ta kamei rui kumna daw e kumna sa. Kummei tei nkhu liangmei thu, nkhu liangmei ruina John twna kaw e. John twna kawmei taw hei katuang tingkum 18 na de hei. Heikumna kamei Ravguangc khou kalum huayneymei ganv khou, Ravguangc rui kakhou charynmei tuang taanv dai talouna, nang Africa thangc tat lana missionary sw tat ni na e twna Ravguangc Bumaengh rui kakhou dinclou twna kamei kainung thangc rav kalumna bam e kumna mi speaker pu tei, mipui tw rui heikumna daw e kumna sa. Heikumna mipui hei ravchaptatmei pui, akhatni Ravguangc tuang simrui sw chakmei pui akhat e twmei tuang panty tei heikumna how e. Kamei Ravguangc khou huayneylou kanmei tuang ravsuai tei dawlouna, katuang lungding tei Ravguangc khou tiilouna, kamei rui kanac nunc khang huayneyloumei tuang ravsuai tei dawlouna, kanac nunc tei Ravguangc tuang simrui swmei rana missionary, Ravguangc tuang taanv taanmei mpeyna ndiulouna bam khwan e. Heikumna bam sini, Ravguangc hu khou ai gayna taanv talou mak khe twna preacher pu khou tei lungning kabiuna kapna bammei tuang panty tei, kapna bammei tuang lulung tei, adih kamna Ravguangc tuang simrui tuang taanv ta ni cho twmei tei aniu khang para gaymei how e. Mi zaeng ruina aniu kadai swna pui swmei nunc guay, aniu ruina lungding laalou kan e thei, aniu nac nunc khou ramh mak ge thei, aniu ruina Ravguangc tuang siamruai swmei tuang taanv khou aniu tuang commitment tii patlou kan e thei, mi tei Ravguangc khou aniu amuh makna, Ravguangc khou huayney lana mi tei taanc guang tang khang aniu karamh khang nai e. Hana ruina kamei na makna bammei ganv khou Ringhpouc Ravguangc khou kamikdui keyna, Ringhpouc Ravguangc khou kamei rui huayneyna bammei tuang ravsuai tei dawloumei ganv khou, kamei ruina, mi na tei nang khang ai tii pat dat ni de, nang siamruai tii sw ni de, Ravguangc le nang rui na mpouh, akhang na gaymei tiilou o ta huayneymei ganv khou Ravguangc rui na mpouh gaymei Samuel tiilou kan the. Kumta kamei rui Ringhpouc Ravguangc khang ai rui neymei tei tiilou ding the, mi zaeng rui Ringhpouc nang rui ningmei khou piulou tho ta Samuel ta Ringhpouc Ravguangc khou tii pat dat kanmei tuang. Hana tuang lungding, Hana rui ravchaptatmei, Hana ruina kana ta Ravguangc tuang siamruai tuang taanv khou piu kanmei tuang pary tei aniu how e. Mi zaeng ruina Ravguangc rui Samuel tei hei thau teilouna, Samuel tuang kaganv khou charyn charynmei tuang taanv dai, Israelmei nunc guay ta chaengzaylouna, Israelmei nunc guay khang Ravguangc tuang cham tei dinchuina dinclouna, Ravguangc rui kakhang charynmei tuang taanv dai talou kamei tuang Samuel tuang pary tei aniu mei guayna how e. Samuel ruina Israelmei tuang reyliangmei tuang guangc Saul ta suaihiamlouna, thau teilouna, Israelmei nunc ding khou guangc makna bammei ganv khou reyliangmei swna guangc Saul khou Samuel ruina suaihiamlouna Israelmei guangc tiswlou kamei tuang pary, pui gaymei akhat khou ruina kandihmei guay khang charynmei tuang taanv dai taanc pat kamei tuang pary tei aniu how e. Mi zaeng ruina sei ni nzianmei, aniu pui swmei nunc, ramhmei thei aniu ntumei nunc, aniu tuang ravsuai, aniu tuang lungding tei, aniu amuh makna, aniu taanc pat khang kage nai e twmei tei, mi tuang duimei tuang pary khou aniu how e. Kanei, reymei Samuel 2 tuang 18, 21 khou tei zauc tei aniu how e. Tiki Samuel tu linen tuang amuh phey piuna Ringhpouc siamruai sw bam khwan e. 21 khou tei Ringhpouc rui Hana ta suaihiamlouna kanampouh ganv thumh khatni aluh ganv nei puan dat the. Samuel tei kumna Ringhpouc tuang siamruai taanv khou daic thau the. Kamei hei mi the tiki na makna kaganv tingsaengna bam khwan e. Tiki katuang lwmmei tuang ravsuai tei Ringhpouc khou tak mana huayneyna bammei ganv khou kakhang nampouh gaymei Samuel tiilou the. Kamei rui Ravguangc khou lungding lana, latding lana katuang commitment kazauhna huayneymei ganv khou Ravguangc rui kakhang na tiilou the. Tiiloumei tuang ganv khou ai rui Ringhpouc Ravguangc khou mi na hei nang rui tiilou the, nang siamruai sw khang ai tii pat dat ni e ta lungding laaloumei zaeng ruina kamei Ravguangc ta nzianna, Ravguangc khou kamei sakhi swlou kanmei tei kamei taanv swna taanc pat datmei ganv khou nampouh gaymei Samuel tuang kasana Ravguangc rui kakhang nampouh ganv thumh akhatni aluh ganv nei Samuel puan tangmei tang khou Ravguangc tuang suaihiam mpeyna tiilou dat kamei tuang pary tei aniu how e. Nzianmei nunc, aniu pui swmei nunc khatni ntumei nunc aniu guay ravchap ta chui khang kage nai e. Aniu tuang ravsuai kaman kung e. Mi zaeng ruina nang ai Ringhpouc Ravguangc khou pui gaymei khat sw khang na kasiam nimei Ravguangc khou aniu tuang lungding laalou kanmei tei amuh makna tat gut pwkhou pui gaymei akhat khou tei ramh gaymei mpeyna nai the. Mi zaeng ruina Hana tuang lungding, Hana rui Ringhpouc Ravguangc tuang siamruai sw kamei, Ravguangc tuang charynmei tuang hym tidai kamei tuang pary tei aniu ntumei guay ni Hana tuang panty khou rui aniu para gaymei lana meic guayna Ravguangc tuang siamruai swmei tuang taanv khou taanc cham khou pui gaymei sw khou twmei meic guayna khou tiningtowlou ni tuang e. Ravguangc rui kinglouna laalouna bammei guay khou suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Meic guayna ta thuanc ku the.